Good day, good day. Igama nguSiviwe Mahlahla from BCM TV. Namhlanje ndithi mandivele nje ndi-excited, a little bit of a excitement yoba kubekho aba bantu that were negative and besithi hey phone X repo X bani bani fowunela ubani. And when Kim showed the story sakhe sibalisela about uSangezo oba wayemnike imali zangathi menze amdeliverishele. And today I'm excited ukuthi uSongezo has delivered izitulo zikaKim plus netafile kaKim. And now eyona nto i-excitayo yoba there is some sort of a help esuka from ifamily kaSongezo ethi abantu abanengxaki with or ababenengxaki with uSongezo they need, but bazoyi-announce ngokwabo. We're gonna do a short landing. That's why ndizikhawulela ezi ndaba zi-exciting. Bazoza ngaphambili batraye ulungisa or ulungisa eligama likaSongezo, understand, ale Woodmaster, for uba abantu bafumane izinto zabo babezibhatalela imali zabo. So if you've got wawunemali wawuyifakele kuSongezo we-Woodmaster, akayideliverishe into yakho, incedo liyaza lize ne-BCM TV. So BCM TV iyancedisa really. So we're not doing this story just for abantu basixelela story. We follow it up and we try to find a solution. And another thing endibawulungenela kuyo man, majority abantu ababukela i-BCM TV, they have not subscribed. Imali esiyifumanayo guys siyifumana for uba sihambe siyokwenza izitori, sikwazi uTimothy Petrol, siyifumana nge-content creation yethu on YouTube and on Ilandika on Facebook. So for uba sikwazi ugalela siyotha izitori, yeke nje lena siyiphiwayo zii-NPOs abantu abane-functions or abantu abafuna siyobenzela ii-functions, iyeke leyo. But i-majority of ixesha imali esiyisebenzisayo imali esiyifumana from i-content lena siyicreatayo. So if awusubscribanga or awuyifollowishanga i-BCM TV on YouTube nalapha kuFacebook, usivimba uba singakwazi ukwenza izitori, singabikwazi uba nemali. So sicela abantu balapha eBuffalo City, we have reached 151,000 followers ku-Facebook, and we are just on 7,000, below 7,000, 6.7 followers, 6.7,000 followers kwilandika ku-YouTube. So khawumani baleke mani uye pha ku-YouTube ufollowishe, usubscribe kwi-BCM TV, ulike, so that xa senza i-content ukwazi uyifumana i-BCM TV. And nathi sikwazi ufumana amaqithiqithana, sikwazi uba siyokwenza siyokwazi uyofota izitori zabantu abangenamali. And number two, there is i-video besiyenzile about Councillor kaWard 11 yesterday. And the fortunate part or the unfortunate part uba sifumene Ilandika a lot of calls from council, a lot of calls ezithunyelwa kwi-friends zam uba uSwitchy u-anti-ANC and why njena. Okokuqala ndifuna ucacisa leyo nto, I'm not pro, I'm not anti any political party. As a media person, ndifuna uba neutral. I'm trying my level best to be neutral. I'm trying to cover any political party izitori zayo, good or bad. Xa ndibona i-EFF isenza into wrong, I'm covering yona. Xa isenza into right, I'm covering yona. Xa ndibona i-ANC isenza into right, I'm covering yona. Xa yenza into wrong, I'm covering. The unfortunate party lena ko-council abangayi-understand yoba they are the ruling party, bangurhulumente. So all eyes azilapha kubo than ezinye political party. So when uLandika uward councillor etyholwa ngoba uthatha isonga se-SMMS, what can I do? I'm not Ilandika, I'm not a member of ANC, you understand? I'm not here to cover up for ANC. I'm not a member of any political party right now. So I have to cover, I'm just a media person. So I'm not doing a cover up, I'm not a spin doctor of ANC. So I'm not here to expose, or I won't go an extra mile yokugrumba izinto yabona, but izinto zi-affect the community.
then I will do as on as. So kuba bulandeli be-ANC ndiyabawela man, uSwitch is not here to expose or to ulandika uleqa umbutho wakho, but when ii-members zemibutho yenu isenza ezi zinto mhlambi ezi-right or ezi-wrong community, and i-community ne-interest yazo ithi masizikhavalishe, will cover them without fear and without favor of anyone. We want asokwazi ulandika ulandika uspina izinto ezi-wrong sizenze into ezi-right. That's my take on kule into ayizolo. So we won't be scared, or we won't be mhlambi soyikiswe ngabo bantu but now you are anti this, you are anti that. No, it doesn't bother me. Political party, I'm done with the politics. So political parties, they don't really matter to mna. And number two, ndiyabawela man abantu abase New Life, base Better Life. We understand umhlambi ubacebisa man. Media, it can cover izitori zenu. It can be good. Bekumandi xa sebewe covering izitori nisibiza khona sisiya, but when the story sithenish around, and now iba i-nightmare to abantu baselandini, especially there are two sides of Better Life, aba bakhuphayo nabangenayo. I-BCM TV iba into embi when i-sympathizer with abantu bakhutshwe ezindlini. And now i-BCM TV covered, the next day it covered abantu abangeniswe ezindlini be-celebrate, and now aba bangaphandle where ilandika yabona abantu abarongo, understand, end up uthola ukuthi naxa sihamba siyathukwa i-BCM TV dule into sithukwa izithuko ezirongo nje. But xa nisifuna for uba siyokhavarisha izinto ke ngoku iimeko ezi, kubani ozoya, you understand, uyofumanisa uba abantu kaloku nabo bangabantu, ezi nto nezithethayo they affect abantu, uSwitch naye ungumntu. So you cannot ungandifuni namhlanje undithuke ngento yonke, the next day we-expect uba zoxhuma for uba ndokhavarisha istory. Remember, I'm not getting paid. I'm using ipetrol yam, I'm using imali yam, I'm using imoto yam. I'm doing le into ngenxa yoba ndiyithanda nje. So I've got a choice uba ndingayi at all xa ndiyibona uba umzimba wam awuvumi, umoya wam awuvumi, because I'm not getting paid for ukwenza le into. But nevertheless, we do cover izitori noxa kunjalo singazithandi sinjalo, but ngenxa yabantu abasibalandelayo. So to the people of BCM TV abazibukelayo from all over the world, all over South Africa, siyabulela kakhulu. Last week we managed ufumana 150,000 followers on Facebook. I think apho silekisha khona abantu abaninzi abalapha kuFacebook, they are not subscribing ku-our YouTube channel. YouTube channel ulula kamandi yena, ngulo ukwazi umbukela naku-TV yakho enkulu ke ngule ibukela apho, ubukela i-BCM TV on live landiya ku-TV enkulu. And the nice part will be abantu abaninzi, they've got i-Wi-Fi ngoku. So with this new thing ye-Wi-Fi ifumaneka all over, iyenza uba nikwazi usifumana on YouTube. So siyacela abantu base-BCM, bantu base-South Africa, bantu balapha elandikeni ephondweni, uba ni-subscribe to i-BCM TV, nikwazi uba ikwazi uniphathela more stories, because laa mali siyifumana ku-YouTube yilena yenza uba sikwazi uthi petrol. So all in all, ndiyabulela kakhulu. Siyayifunda le nto lena. There was no TV at all in Buffalo City. There was no TV in the second biggest township eSouth Africa, uMdantsane, and whatever siyenzayo as i-BCM TV sizama uphakamisa ikasi lethu, siphakamise uMdantsane, and sawufunda deske siyova. So if uzikhona i-mistake, if uzikhona apho sinyathele khona ekonsini, understandani uba bangabantu abafundayo, baseza abantu abasazoyenza kakuhle, aba-professional, but uSwitch usafunda yena, and uSwitch is keeping kuthiwa ndisamisa iflag oba mayingawi at all, because kukho abantu abafuna uyidiliza le flag. So we're doing everything we have with everything esinayo for uba ingawi at all i-BCM TV. So
Siyanicela nisinyamezele as much as ninokwazi, nilungise, ni-criticize apho ni-criticize khona, but constructively, because nathi sine-emotions njengani, yeah, understand. So all in all, PCM TV, ndiyabulela ngento yonke eninike yona, ndiyabulela ngetolerance eninike yona, and ndiyabulela. Hey, ndithi noba siyahamba ngoku apho sihamba khona, I think the brand PCM TV sisithi businessman, please talk to us, check uba yintoni eninoyicontributa, yintoni eninoyenza uba ipartnerisha with i-PCM TV, so that singawi nani ningawi. So ibalulekile ipartnership esinayo. Thank you.